Right, mga tugang, just na pagkaaga po sa Indos, just marahing na pagkamuling po sa live ko tanong yan sa Banwaan ngayon makabay, ano? And nakalaan mo na pagkaaga na pagdalagan or mag-file kan sa indang COC ang grupo ni Mayor Edsel Bergesa. Hindi na pagkaaga kasabay ang sa iyong mga kalinyada at yaon na digdi sa opisina kan Comelec Makakay para ni ang certificate candidate. Ano ba ang mga na po ang nasa niya na po si Kap Jun Kao, and also si Ma'am Nane Torre. Kasama siya sa linya. And also, kasama naman po ang pangkin ni dating Vice Mayor Carlito Bercasio. Madalagan man po bilang councilor kan baka kay Albay, siyempre kasabay po sa linyada ni Mayor Edsel Bergesa. And also, mga tugang, yaon man, hindi, nahiling ta. And sarok man sa mga nahiling ta na kwalipikadong matay na magdalagan bilang councilor, si Sir Totos Birango. Nahiling ta, yaon man hindi mo dyan na pagkamareng para man magsabay digdi sa pagsunod kan sa indang COC niya na pagkamuling digdi sa Banwaan kan na bakay abay. Pinagtatawag na po ng si Mayor matapos kan sa iyang pag-file duman sa laog kang opisina kan Comelec at ngali nang makasabay tango din na pagkamuling. Siyempre presente man digdi yaon digdi sa mga pagdidiba na nagko-cover man mga tugang digdi po sa Banwaan kan Bagagay. So yan mo na, no? Bintay na kita mga tugang at siyensa naman para po sa iba pang mga update kang pinaghihibong pinagkantabayan ta na pag-file mga tugang kan sa indang certificate of candidacy kung po tabi na pagkamorning.